APHLC long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! KSA lapen APHLC atum chelangsi Jaipong ahithi along MLA Bidya Sing Engleng amephi kekaipon. Sonsi patumi Chiti achiklo niphai 18, 2025 arni KSA Jaipong Branch Committee lapen APHLC Langhin aro atum chelangsi Jaipong ahithi along MLA Bidya Sing Engleng amephi kekaipon. MLA Bidya Sing Engleng amephi kekaipon nangkok atheke kedamtang arni Otlangno video kachethang plop ajoksi KSA Langhin Branch lapen APHLC Langhin aro atum chelangpet pen MLA Bidya Sing Engleng amephi kaipon. Lapen prapjin pen MLA Bidya Sing Engleng aphan arpu pen paso nangji pusi KSA Langhin Branch lapen APHLC Langhin aro atum sodak pen pachinipon. Lapen alangli ke inut MLA pulote rat aphan mesensen alamsi kaiketa rat aphan than nangji. Lapen Assam Assembly along Karbi Anglong apharman hemprek alam haihuisi thandun nangji sita nonke Otlangno Meklangno si choklem thurong pusi pini Jaipong ahithi kachesong along pen MLA Bidya Sing Engleng aphan sodak pen pinrempon lapen amephi sitame kaipon. Angton alam KSA Langhin Branch lapen APHLC Langhin aro atum pherangke aphan nangkapachinidun alamthe le arjupon lonang. Den arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. To tangte pini dak Jaipong ahithi along APHLC lapen KSA songni chingrumpet pen dak Diphu MLA Bidya Sing Engleng alangli a-ot adur kehingno lapen Karbi akhei aphan mate Karbi akhei aphan aman apeng kejor abangphu aphan nelitum sodak pen pini dak Jaipong ahithi along alangliphan akumlin ta me kai-iklo lapen alangliphan sodak pen ingsaipon nangpo. Lapuansi neli pini labangso pini along ke pinrempon-ik cholo. Pherangke abitung aphan akero pilo. Pini pi apotsi nelitum KSA lapen APHLC chingrum nangkok ma pulote alangli Bidya Sing Engleng Diphu LA. Alangli ke dak Diphu LA pen ke ilitum pahaidunlo. Alangli Meklangno, no langno choklem oi pule ilitum pahaidun kalilo. Non abang ke alang abang ke ha Dispur Legislative Assembly along alangli ke hang ondesi. Dak kalili kalang lang Meklangno, no langno alangsi choklem rong. Lasi lason amonit aphan ke ilitum Karbi Anglong abang ke thekte adim ta chak nangne lapen arrest ning lason amonit aphan ke lapen song do-an sitame thurpak pensi ilitum ingsai ning lapen Karbi Recho atum sitame ingsai ning lason Otlangno amonit atum aphan ke. Lasi nelihin pen kerang sington kama. Dak KSA pen. De. Pading ore de. Lasi netum pini ladak Langhin constituency pen nelitum ladak APHLC aro pen nelitum labangso song hini lapen KSA pen nelitum ladak nelitum chingrumpet pen kopi apotsi nelitum labangso Bidya Sing Engleng amephi kai nangkok ma pulo tangte lahenlo je alangli inut MLA a-ot kalidet lapusonsi thekdam longlo. Alangli Meklangno, no langno kachoklem social media along pini arni an ke viral det lake ilitum ladak Karbi Anglong arat kedo-an aphansi ilitum aphan lake eman nangkejor lapusonlo. Lasi labangso pudamlo pulo tangte alangli keklem henopik khangjanglo, immediate alangliphan sitame song do-an, organization do-an sitame lake kadokave ilitum chingrumpet pen alangliphan abang ke langprong chokchelo, immediate arrest nangji lapen immediate alangliphan labangso MLA anghoi pen ilitum pasunvek nangji. Lasi laso along jongsi langdam pulo tangte alangli ilitum aphan nangkelang charipon thekji kalilo lapen Karbi Anglong arat akesung nangkeraipon thekji, nangkelangpon thekji abangphu kalilo. Lasi klangdak khangjanglo apot, lasi ajat le punon alangliphan abang ke condemn lo, lasi alangliphan abang immediate pen MLA anghoi pen pasunsi alangliphan immediate arrest nangpo lalo. Pini pherangke atum aphan sitame chorolo, nelitum KSA lapen lapu APHLC atum aphan sitame nelitum pini mephi kekai along alangtum pen party hini chingrumpetsi nelitum mephi kailo, pachunlo. Lapen alangliphan kekai nangkok athe abangke hala Bidya Sing Engleng alangli meme henono non alom viral aputhak. Lasi laso aputhak along ili lo charli, kacharli non charlibom atum a-ove atum aphan sitame alang penang an a-video abangke thekponlonglo. Lasi lason alangli abangsi kethanpon nangji ma si putangte, lason a-video abangsi paklang rong, akheno video, akheno akam si klem rong pulo tangte, kosonsi Karbi ariso ejang atum kachingthur elang lapen kacharli thek elang. Lason alangli inut arleng kethe amonit alongsi lason nangklem rong pulo tangte, non charlibom atum sitame alangli sonthotsi choklemdun rong ma pusi neli lamthe pen pachiniponlo. Lapen alangliphan sodak pen pingremlo, lapen alangliphan rat hoi pen sitame Bidya Sing Engleng aphan chesong pensi alangliphan arpu pen pasu nangpo pusi neli lamthe pen choningro. Laso abang ta chok. To. Chok ma. To tangte pini. Nangli si pachit tame. To tangte pini nelitum kopi apotsi nanglitum aphan pherangke nangchophapon nangkok ma pulote lake nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen Jaipong aro ahin lapen APHLC Langhin aro alanglitum pen chelangpetsi nelitum pini Jaipong ahithi along pherangke amei nangphapon lapen ke Bidya Sing Engleng kedamtang laso achiklo niphai 14 arni Bidya Sing Engleng alangli mek langno asai choklem ajoinesi pini nelitum labangso alangliphan amephi me kaiponlo. Alangli ke inut ilitum Diphu LA along MLA lo puvoiphit tame alangli ke ilitum aphan Dispur along lapen Legislative Assembly along tame alangli ke ilitum kar-inai Hemprek apharman si alangli ke nangchesong pidun nang abangphu lo puvoiphit tame alangli ke ilitum aphan thangnat kar-i Hemprek aphan nangchesong pipe si alangli so-arlo pen mek langno no langno akam si choklem rong. Laso thaksi nelitum alangliphan sodak pen pinremlo lapen pinrem chot ta kali, la Karbi Anglong arat thurpak pensi alangliphan ke MLA anghoi pen tame pasunpon nang pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong Jaipong aro ahin pen alangphan jongponlo. Alangliphan pasunponpe pute Karbi Anglong kethe ilitum pen akethe keding atum jongsi labangso alangliphan MLA anghoi pen pasunponpe te sodak pen nelitum ansose ahiring tangrak pen nangchesongponji. Nelitum komatne nangkether nangkehap pen puke nelitum pen tuni ta kroikre athe nelitum, ilitum akhei aphan si lake alangli ke nongno nangkejok pusi nelitum ke nangkether tap mo komatne nangkejong tam nelitum chechakche lake. Kevangjilang arni jongsi ingsaipon thekthe pute nelitum ansose si chesongponthuji. Lasi lapen neli choningripon alamthe dothulang, alangli along kacherapdun abang do pusi pu la alanglitum ta ingsaipon nang, lasi ingsaiponvek nang, penang an kethe keding la song leader atum kachekrong atum do, ilitum mate keduk atum aphan si ingsaipon chot titi. Mane komatne neli sitame chipen maro neli tame choklemdet aso asai choklemdet te penang an asong tame neliphan onte nang ingsai-etpo pusitame, ke penang an Karbi Anglong kethe keding atum ke alangli inut MLA anghoi aphan ke ichongsaipon hai he non an pini an ke ni pho kechoklo pusitame thangnat inut bak asong mansi kangsaipon puke avelang. Lasi alang mate alangliphan, alangli along tangka chenden puta matha memelo. Keduk kelak aphan pute ke bersitji alongle phelang pachejor pe chot nang tame adai areng patuji areng tame soji. Ta non MLA Bidya Sing Engleng abangke adai areng ketuji abangke heloving alam lo alangliphan ke. Thangnat inut bak asong pen ta ingsaipon thekthe. Lasi alangliphan ingsaipon beni Karbi Rong Asar Amei atum sitame ingsai pen non ke Karbi customary law sitame dolo pusi pu. Bonta dolo puvoiphit sitame alanglitum non anta lamthe isi chepaklang unde pute lake alangli ke alanglitum ta pen amatsi lake tangka chenden na puta nelitum rat atum pen ke lake mathapon memelo. Lasi alangliphan ingsaipon vek nang lake. Lasi Karbi Anglong Rong Asar Amei aphu sitame labangso along ke arpu dodun alangli sitame. Alangli rong asar inut kachalon kachalon pon abang jongsi lapuson asai choklem pon rong pute lake. Kopu la itum rat aso atum ke lake. Klemdun vekpo lake. Kethe ke kere atum si klem japon rong pute lake. Non lom ke lake arta kekom atum ke lake charlidun vekpo lake. La isi pinpur me ilitum hem tame, osomar angno tame, ilitum araki ahormu tame cho pute lake osomar nangchodunvekpo. Ilitum ther un-elo labangso osomar aphan ke ko-an ilitum pute alanglitum si nanghaidetpo ilitum ha. Nanglitum ta cho kosonsi nelitum ta, nangtum si na ke lahai ke araki ahormu kecho ta nangjapondetlo. Kosi nelitum na nangchaklidundetpo. Lason thakthak si itum akethe atum pensi, laso mek langno no langno sai nangchoklem te. Kevangji, o, vemi atum ke lake choklem-ekpo itum. Phere meme, angthek si dolo ilitum Karbi Anglong along sitame, lasi alangliphan sodak pen pinremlo lasi alang ingsaivekpo pusi kethe keding nang ta ningthelo lasi neli lamthe abang lapu-an si ipon ingcheng kardom.